トラックから軽自動車まで、自動車整備工場、車検整備からエンジントラブル、伝達装置、伝送関連、エアコン修理まで、幅広く整備を行ってます。今回の修理は、突然、坂道発進補助装置が使えない。スイッチをオンオフしても反応なし。スキャンツールで確認。3つの故障コードあり。厄介な故障コードが、CAN通信異常とメーター通信異常、当社のレベルでは、CAN通信の点検はできません。できるのは、ストップランプスイッチの交換です。これだけでは、治らない可能性は、大ですね。ストップランプスイッチは交換します。For some new heights, my baby there the whole time, and it feels right. You by my side, I'm out on body and glide. I need my partner in crime, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know what to do. Miles still ahead of me, and I don't have a clue right now. But we can take this ride forever. For you are still shining through the whole dark, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know what to do. I'm still ahead of me and I don't have a clue right now. But we can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I as long as you're with me, I feel at home.
パーツを落としても簡単に取れると思っていたのが大間違いでした。コラムカバーを外すのも大変。パーツを取るのに30分以上もかかりました。手抜き作業はダメですね。資料では 0.7 から 1.7 の間で調整、0.8 で調整します。反応ないですね。ブレーキランプスイッチ交換だけでは治らないです。CAN通信異常と関連性があるかはわからないので、あとはメーカーで修理を依頼しました。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録をお願いします。ありがとうございました。今回は修理できませんでした。申し訳ございません。